Chimuna batagore tata chwa meshiba roche mwakagorete bintu biya tugerete chingoko batagorete anya batu tabwati mabera tagorete bwana batagorete bakarusio bagakora mwanchomurigereria iganga itenene ase Bosongo vibes no gukorokereria gosigo kuorokia aria agenderete gukoreka imeje ebinyoro ritukoria rero twatarire award ya Ichuni aiga ensemo ya Nyaribari ekenyoro gikuruku nga Kenyerere aiga igo twanyora roboti nga abantu nigo basagana omochigete mata chinse chie 10 10 chiamambia ba bantu chinkoma batagora omochigete mata igiki bakobuna tituramanya lakini kwarenga no roboti bagotebanga egento bakobuna ne pareye erwete rugora eramigere karugutira eramigere rwete chi rugoraria egatirimboka egaikari bono ma ene pare gosoa goche mechima omugaka bo muchioyo iga keratwa keresimi gare korera ototebinga na itirwe twamenyoka torenga niki kegenderete gusia mare mabere bo abantu ba minto bantu bakurwane gore ya maremo bantu babekanire ngoro gore ya maremo otutegete kuratara ma tumanyenga niki kegenderete ekera gutirimboka gojaiga oisikorigereria iga ekera baje chinse chamambi igo batagoro muchio yaiga muchio moina batagore tamabati abana bantu bacha mambi bacha ne mioro chinungu nebisire batagora ntoma etigo se batindete gusenganga kibabwate gose no muntu bategete goita batagora aya namabati batagorete offense yo muntu batagorete amabati rigereri buna ikirensa ekera batagora baso umuchyo mata egento bakorosia ne para lakini ntegete tomanye nge pareyi nera se map nera surveyed nande ninki gekogera bagokorebi nabantu abombara byabo moncho murigereria ebintu bakoreta iga mbiri abagusi bagoteba chisese chiangete omochino oroyoga mugaka na eroyo bacha bamuita kweli muchioyo muinoma natebungo mugaka oyo gare nyomba garaire tumanye tigo senanya ari gukwana lakini nko muri gitore to kwana kore nabamate baje no bara rocha bangina no bara abarire kurubwa gakiete no baikira iga bayiri nabasani no bara ebatagorete chimbago mwanchu murigereria isekorigereria mwako yo gagitetane waya meshi kyagera natugete chingoko batagora aticheta mabati ne chiwaya mesh uretse bana batagore taiga batagore toro bagoro bagakora paka mate nabwo aba bintu ebi nabo batuguteta baruteta kirege nto bakasario mucho mugima batagorete mwanchu murigereria sumu eke gichingoka bakorete pi batagorete ene wire mesh omuremi agorete akagitira buoye asenge je chingoko aiye karogo so aga ikenege sumu ge chingoka kwarenga una bagoteba chingoko chiasie kira chinyingo gukumia lakini ekera bakore nkore yo batama ne chingoka echo igo tutegete komanyanga ninki kiagera bakora ebintu ebigana inde usikorigeria nchereje no ereta akoranga bacha baticha bono no ereta mwancho murigereria no batichereta bono enchere yo isikorigereria no enaye igete isikumu omonto ekarukorore gaeta isikubu omonto gacha lakini bono abarinde barabuo bagufosi enchera mbantoki okay no nya batagete enchera rinde chingoko rinde chiatugira iganki chiabakorera bakubwata chingoko baiba mbachitigete chingoko chire ma batagorete gesumugeri una kwara baibete chingoko bakaire chonspi mugakonde bamwagete mioro kweli bagusiba minto enerense twikire abantu batagete gukora ibintu ne chinguru rakirende tutagete kora kwana nabanyeno muchyoyo iga tukwane nabamurabaye nero nyito kumukira tukwane na murugi oye chianko erinde gotaka komanyanga ninki kyagera engane nkabune yagaya bwata na monenche karanko bari tukwana manabaro mwancho murigereria na umeire mumurabo muchyoyo iga muchyoyo ruguraiga onoro batagora ruguraiga mumurabo mugako ino ara ntagete turakwana nera manga nabera tuchungo gojatata chimuna batagore tata chwa meshiba roche mwakagorete bintu biya tugerete chingoko batagorete anya batu tabwati mabera tagorete bwana batagorete bakarusio bagakora ngakira tambio Yon. Tankwani ngakikoro Ngoro radio ni Nyakenyanya. Yes ndaturigerie kamera ri ari kera toko gosori naye ogoro ngaki Nyakenyanya radio. Nyakenyanya radio tato mino ngakikoro Joseph Obeki mamu mino ngakikoro Mary Nyaboki oro mumuro kare ngo mujiwe umuromo nene
chise chire nga chiarenge naende twerera nga so bwenge nga ngikiaba yarenge saa 11:20 Mike Mambia bogo chikokia yes bona twara ile tuyunga mabati ende ga kubuga mabati ga kongondo pa onto kumingi kiaba bona nali twachiko soka isiko twanyora abantu bale more than 15 people bago tagora uru bago tagora Kisumu bago tagora fence bago tagora fence bona twatema rene go natema go basoka mbarore nara ngongita bari nasi mikuru bago rena ma nara bandi ai kwa rusho mikuru aba no matere kuru mwane mataiga mao mata bamureke ne chitochi rene washo muri gocha ruguru ne bisa nari bono tatanera soka baba mu bwata na kwarangira tato mino goseka tatanera igwa igwa soka nera igwa bantu bagutagora uchiko soka rene mbarbya bagutagora uru bagutagora Kisumu bagutagora FNC bono nari bamubwata bamukurura bamuwaka chinungu mutuga iga yani karate bamubwata bamasoka ku nyomba gose bamubwata risiko bamu yasa igorege sieliga kumbe batini nige sieli ne bakanyito muntu asoka bamubwata bamuwake nungu bamuwake bamuwaka mogongo chinungu echo bamukurura nse bono chiango mwete chiange chialenge amarabuka agayiga bamukurura bono mwako yora ngumukura bari ote bagakinya bere ero ngakeresi mi ngaki ngakeresi mi ontima soso kwa isiko banta no barankore igobone kera bamuita na nduira na nyomba gosiga chindu wanyora bwesiekera bono lindi bwabwa oso nyomba bere nyomba bamwake miorande chinungu bamwaka mono bati kumukora kidende bono nguse bamora mabera lende egintu mukubuna niki abantu abangi kyabalenta saa 11 bono mzozo monene gaiga eba okire munye panere gaiga iye tayo nande pale igaiga kesingere koti kesingere koti bona iga tutokire ko kurangira utande koti tuchukwa ko gamba ni gore pa gente ba nge pale bagatanga nere gaiga lakini bona barumba tete kutumia mbare ko follow the legal process ye koti bona kurukare babere bago tumia chinguru bagalitaka ni babwata matanga bagatumia chinguru bagatene kerita bagagiakana kekale mone aba gore ngai mechinga yerosi mwino wachi ne becheito iga igobono batagite gwita isiko mino bagende mwabo mbate digutumia pare ya sobo pare ya sobo ngaye bagote nembe no era ali nchuka ni mochio muchurio ko sauro igo nguru echi bagutumeka gutagura mba kunyara kuri mapara bono timetinga bagotangi ne rengia elie bwate sarigete ngi bwata mache abo bagokore mbamenyeta no bale bamenyete gaiga abandi mbali gaiga abandi bako wafandi chibesa kurumumbu bagotemba bwata chibesa bone pare je bagokwana tweresera ngo bwenge bwaye ngakie pare ye bone pare ye ngakinero bachite baga collaborate n'abantu balance barori bagachene map yabo fake bachorete bagatangi pare ye gaiga tukaboli ngaki ndubate title deed gaiga ito ndubate mutation ndubate ekoro kiparate ye bono ende land si bintombiroro okoro kibyo okoro kinga parate yo gabo lakini there is some part bachite bagatampa nero kwalre ikantu bate title deed ito ndubate te okoro kinga parate yo sai sio bore monkoro kiere bono bachite bagatampa na some parts che kwerende che mapu ye bono babwate mapu yabo ifeki bono bakure mngi paneroro ento chite baka Nairobi survey tukaiwe mapu kuruoro ekoro kinga parate yo gaiga lakini bono baende kutumige kuba bakare manege kuba serikali ya rengoro tukatema kubakania muntu bikira gitarenda ka akawabwa bakaganya basigari matuka ngabere bakanga gocha igihe mwete kipari ne wate kina kireko bagatumia chinguru bakaimekio mioro tukawabwa alafu next round bagacha bakabeko moro mne chingu ne chinguru poro lende babiri bagatumia chinguru echigocha gocha abamo bako bakore ndimo related kemanyinga kaze ni wiri boro rakini bono wiri obuno butambirene we no butambe lakini ngamo related lakini bono mna tutene niga because ina ranga ne fence yigiterite chingoko e compound ino ngayigete buna ono tutene ina compound ito bono igete galiga robabo ruraliga igete iga igotete bengi shoti pari gwita kwaino isiko bago itiko ito isiko no moni gakinera bati tagore nyombe ne chinguru rakirende
omwambia gatemba go interview ni rende mbatagoreti abagambi beke nyoreke mubwata aba chief n'aba sub chief n'abantu ba nyumba 10 barabungi bagukwana bone chief barabu batebetunga ba waise go babwatira right yogo so samoni to samoni kiera there is a case in court mbata go interview na mangana yendo mbata kire okora no kware to marebe bantu baruana banya magari to kurito korangi go chie court lakibona abarabu mbata digwancha iko bande go to turetene ne ngango to itabare babaite gani chinguru omzozo ndio chagete we par omzozo chagete about 9 years ago kurumaiga before 9 years ago kurumaiga miaka because inkagerete umsominari miaka renga 74 wate 74 so debenga he has been here for 74 years because ngaiborera miaka ya kurumaiga go chamwana gutwara bobe bonde na miaka kuchumaiga ro bakumbu are ngoro bona rinde wono mwete baigete kitirende bakanyora chibesa rende bakaranga bono tibatunga shine chibesa icho bono kurumaiga mwete bagatumire chinguru bakomboira abantu bachigundu bareta bachago kwasinga kinero bamachite goitomuse some years back ba mu famiete bagataka ko njira renge gaiga gotanga ba muite taku bana waseli ba makonyete ikone ngenteke ngara ya chagete aba bakore barikira na serikali gose bari ngai abache gutagora abarinde bakotumeka chingurwa abana bantu tubakombo abache butukuwe bache gutagora abantu abako batuma Nairobi bare Mombasa ngai bakore meno bagoteba abantu na America bari bagoteba mbogwata abantu America go 24 bono bagoteba mbogwata chibesa bono ngotokori bari gasi lakini abantu bagoteba nga dichiko kiriro no gutora chibesa muteri dichiko liko gera kiro monto nonyo bagoteba chibesa chiabo nduto go believe asiri chiko lakini umanyita no kineta 9 years ago ngagerete nga no monto monene bono miaka ngobata what 40 years go kwa around 31 years aje korengana no korra kwa ona buno kwa menyire nka ikirenge kenene gyo kubakorera ibintu bune binkere inki mukubuna bono egento kubuna ebatete goita seito gaiga ne chingu abatengi panire gaiga gweta toro bantu baboni ngaki pare kero yangu atukare yangu eta boundary kwanza kere bune pare chite ku paraga ari chite buya sana karumi boundary yo muntu ne ibere karumi boundary yo muntu na karoma goro ya karoma goro oro ren kimoi ka ucha seito mata iga mwate panere goita soboni goito katikati ya buturana ande bono mistake naraba bakorte ne ringa mabu iba batebe bote para ekero kurigereria mabu iyo pare baite tiga teri tete tivuna bagote abona according na yebwente gweta bone yire se map bone pare bagoteba etakire goita ngao etakire goita kwanza tagore chinyumba chiabo mirogoro gaiga goita etakire goita se koro gita gori nyumba chiri bona batabange pare re gaiga egente tangani on the ground nekengao nekiro on paper nekengao korode ikia pare bono babwate bagoteba ngane rore map iyo etakire goita ete 394 plot 394 393 392 gocha bono nyoronga 394 iyo ti pare ti tiororo lakini asema buiba goteba ngane bwate nete toro korode bono aido sema tamba gote kesie kana kwanza ikiera bono chi pare iba gotene roro se mapu etita engao on the ground etita ngao ekesie kende mwa kerete koti ka bono kere koti bono ekesie keto akira koti roughly na bota nyoro the exact date but roughly nani kesi kiama kesi igebiro ebire nkero apili entangani ya etete ande bono tokara bono ba ndego ita forceful chinguru anto ka basora marakabiri mba chita bagasalie bintu rande bone ke singere na kikere koti bono iga tu abegete motinyi oikomi I think mwako yoera ke singere koti bono igon kiraera ke sin turarangire kwanza ino mwaje to basoera gusenga kigiarenge into basoerete obore mobuna buriga bwensi ino mubwata valid documents title deed kirege to koringa you supposed to be kirege ntu bwate kirege ntu title deed ntu bwate yanko yani ni bwate yae chieba muri ba mo tata bari batatu kiro muntu na bwate bintu biae bake agapara akubuna na trimbo kagocha akuo akugocha iga ekago so amina muntu naro takire nande gutumike pare ngaye kwaera guchi according to the masakaraito mutation gocha ni mapu te sokoro ito iga sabete para gari asaba magoro
itwatirimbuka gocha mwancho muringo chinde kabaro pare yuko rorgocha aga asabe para karosi buya sabangina baye bago bago sokero chipara abangina balenga bwate abangina batatu bono rende abo bakana bagakiriti yabo rende bagatiga sokora rosi kando bono tuwa chipara ibire chigo cha seito no karatia making understand abangina batatu aba bako baruani is part of your mong no yo mubu mugako aya mari part of you okay mire ito barumba wate para yabe ko na sobo bono bago tebangi para ya rosi ku isaba rosi bagwetera umuro yomo umwaba chitaka ticha kare wale achitaka watichera bono yeko bile bono bakaba ngamba bwati para rene na kibono bago sumira gocha sito ko yaba itororo ngaita to minare bono to kwane kamborera nate ngare bole tata mbamu akabono taigweti bia mamo mino ngayare mama no ali tagetenda kwana ne aikaransari okay wancho murigeria tete to turagosori na mamo mwabo kidogo turamanyanga ningi kiarenge oyo nero mungina bo mucho yiga tegete turakwana nera sinini aratweresa nga kiarenge na endo korra kwa yenkuru kyoko biore biyamana ngiguruko nkoro kumernya boko njwe tato kwa nini riwe kabisa koro kumernya boko njwe bwana nare ritanga ni pora sa yakorekeire ensina bere nga kingi kiarenge bona abantu abakuritanga nabongo kwana ritanga ni kabisa bagacha omuntu yakareta abagambi akareta abasikari kurupara bagata abu bagatagaza kutagura nyomberi ya nensalia naona ameze ko nyatinda gachi igona ne gutatigirire rero nane mbakurwanite batera undi ntangani nabyo yorenge tinkonyo mwana nyoto mwagari sonu nyoto mwaka mwaka 2008 bagacha akaenda akareta abagambi akareta abatu akareta bakabadioga epararo siti yapandi bagata bagasari bagaza kutagura nyomberi ya ne barusyo naona ameze naona ko nyatinda gachi ya marebere mata naona ari bakamanya kumnyoka bagasari cya bwazo cyangali amatoke bagakanyana bakamanya gucigoro bagakora bagasari cyo nari gucya bagatagura bagakanyane cya yari ngo bagasari bakakura kwebure bagatepara bakagenda kera batepara ni bagenda bakamuka bakari bakaraza kuti abantu abakarangira wikina bakate ibintu bimwasariti mwakwifani elimi ya mwacho 60 mwagose mwachize gose na parateyo bantamba chitu bwakana baseki iko mwajete kote bakakwe fine bakaneti bakamanya gucha koimoka kera bake fa bakwifani bakaneti mu buru mitaga tegera na chitaka sira bwo nyumba rurari mukogoti bakamanya gucha kama buru mitasirire bagacha ne kira gituma buru mwabona sete mu inoga bakarete kira itege kalemaga bakamanya kubeka omoro bakamenya kwimukie myoro batuite kibigi cyanki yakiremba bwatiri tugatama ku kinyomba bakamenya ko sa abana bamura baswate sekira gitayiguru bari to muntu ruwe kira gita muntu yakarima gakora naenda akabuki kerari makora nari baite kutuba webure bakatuba bagakora bona kera batuwe bakuri nti batuwe baganyete bakamenya kwimuka omuti bagatira bakana batuma tuwate kina kiringa kibwa kigambite tukina ndabantu abakiri gusariye bintu mwatu atatigana bakakisumo ndiye pairi ndo muna nana chete akagenda akariye vai akanywa munana chetere nimba akantukira te akamenya gotana gentu gyo gukora enkereye endagete tichwe bakayimuka nto gaticha ruruga litwa tiche tokire tamwana na bachi bicyanko barokiya tokire to mago tokiya bago cyabantu ikuru bebe bagatie betu bete to kwa gusemba ntu babwate myoro babwate kinyundo babwate skuta bakona kira bakamenya gweta kura bagatanga rero arango kumure amamura bo mukiye baringe batanga nababo kuti ntubamenye tibarabo bagatara ngo kuba tugatena tukoharanga ngo kutenga kitoko bakamnya ko urari bakanacha urari mbana chite bakanacha bagakora nesikuta bakamnyoka ngakiro umwana we nkamutainga twakura umwana yakamnyoka nabantu bakamnyoka bagatama gukiyaho tubutya yakara wanekera itotegerete abantu batana yatiga tigatubitumuga umwacho atagitencereye bakagita erimu ariko mata ene gitira aso batagurite mwana ari bakenge ngege bari metene kere gitutirimo bakamba moino ntira tiki so moino enjera era tekati te soba yani ukateri kuchuka ndonse era te soba bakamanya guchi bakaimoka bakamanya gukora kiri nari bayite kuimoka bagacha kokwa bakamanya guchi rituke nari bakatagura bakanacha kirege batagituko tuita babwate myoro babwate kinyundu babwate bisire okwanso obukombo bamburi nyumba bati bebe temburi nyumba bwacho mukabatiga mubora bakemuka bagataka batagura
bakagenda kwi bitu bachire kera bagenda rende abakamuka bakagita kabiri bakagita gane bakagita bona ri bachite gocha nje naringiga anti yanne kwetubugirango nkaimuka nkagenda igoro bona ri abantu bakungatire simame gwachite twetirwe nari nacho nanyo mucyusari banta banchandire myaka umugako bamye kuimuka mwana ntenje naringa mugako kibasoka iri basi gutagura isumwe cyingoko mugako soka yosoka bamubwata bamunika amachira ngesa mwari cye ngombe nsari yaro bamunika iske ngombe mache cyanga site mbaira cyanga kiyo mbaira watabaira bamwaka kivya baira cyanga iki bagota bamunika amache bamu iwe yani buna bamuita bamwaka kivya buna bakomuita amba ebacha ngora ekebanywa abona itirwe cyanga kino babegete atiringire inumwa mwaka bono gukigacha bacha basite bacha bamwaka kivya baira bamwaka ndi bwa sana bamukorera bamukura bamuita bamwageta bamwakana bamnya kwimuka bata batabaga no bato wanta banjandi myaka bakitata paratiriga kina kuri myaka misini paratinjira yokuru bari gutamba batunga kitambuka banje bakorera para abantamba bwate kende bacyanite batakaita kera bakonda America banyote birinkati aba base n'abakungu bari ngo basituga umuntu yorari akabana ruya akabacyangira kibasa akabari ikindaga bakagenda babwata kende bano bahikire ngo batonjokera inje bono gentuge ngo kwanga aki tiya serikali yankwanya ngo kunda umwana uri kwa waze tisa tembali na bagota barushiye mutu bano umura nanga ngo musati abana bari ngo bata bamura abana mbwata bamura batatu yo makare gatari no muna negasiye ngene naro Nairobi yari no yo muna ruri kai go gwate pipi no mbwata bamura batatu nabashike batatu bona abantu ayi bakungamisa ekera banze tugwate batete ngana umutakura gwese sana no tuwite pa tumwambisa gwati kende arachi kutugana no bakotebi no bakonteka bagutaguraga lakini nyasaga chaka umwana nakaenda kabonyere kisinga cyakaenda ngumba nani atikona bwate kino bona ari mune nyombe jero chebi batege tukutaho nyomba be concept baite para ne para ekera bagwate kimagwe batirete kiruruga umuntu nari bato musabye umuntu nakitaga sambira kinyomba gaseru uko kwangima nari rwate ki mafu akatira para bagakora baganza kubasora nari kusariye ibintu byanega igwa abantaye bancyane tegeke ntuyukanga tabanga tiganga serikali yankonye kya bantu kina abantu abankungita singoko cyane kiriye basomba bari amagena bayira mwake report police yakiri baka police mbaje tage police ki station ki into bizima tuwe sina basabagenda tira uru sina basabacheta basabagenda bacha amambi banyana ibintu bisarire na basaiti baikira barikire binde bakire kibica bahite bakama bati naire bake kwerende amagoga ibatauriye saiti yairi igo bono ntubane twata gaki tembo gaki simbara tyatokonye kyabanta gaki batuitire bono gaki ku ntubwa epare bwate ya serikali usukanga na serikali kure no muntu yosaiti base mufuko aru serikali ire angane serikali nayo yari bono bagwe bagutariyo ekere gitagia cyane ye kere na iwe kere gitankire kyaro reka nande aro giya serikali ke no kiyo ya tetega iki batani kyamukama bamwete kibese bakamukomba ibamwete bakamukomba gacakuri okore makuri ukubutangana bro baji bakomba iturunge ukore mugutanga nari bono konyo ari bagutagura ba plan kibese bakarwo cyanga mbaci kure mekira gitabona baci kore taboneka tabaci kwaza kiya batagura rero baci gusari batagura nyumbe kire gintu basari Wancho murigereria enyarukanere yarenga igamambia kere binte bya koreka nere ntegete turagosonera twerese ngakiari ngikiagera nere kiri gintu bune kiari bakoreka oyo no mochukuru bo mugakoyo ikoigwa babo mwabo gate bangatarenga iga konyochira matanga bo mwire no araire tare ngororo lakini umuntu orenga buchise chamambi no mochukuru oyo renga kyokurukuba Samari tangoro kusalome Cheno mochokoro bo mugakoyo. Mochokoro bo muswati kosebwe nyaruko. Bo momura. Bo muswati. No kwarenga amambie kera abantu abacha. Ntwe twara. Tweresa ngo ngaki yachaka. Twara ile. Ilikuwa around 6:30. Bono toigu yani 5:30. Toigu abantu bagokongonta. Nje maybe nakane muri kunaro gocho kongonta twamoigorera. Kingo chigosoka nanyora nabantu bafamire terende bakubutora. Arafu narisokora soka iga. Bamubwatira gisieri kerasoka ibona na gwatanga no soka litanga nasoka na ikansiko nasyo meri na irana nacha komotei nasokora abantu mbariga iga ekera wasoka ngai kwa barabati ni nega iga ai ngai watene nje natene ni gisieri yachikoni bari kumurika chitoche ari bana basoka sokoro soko ikaga iga batira iga gutira iga babwata sokoro konya na ria sokire gisieri iga bamubwata bamuita na igu umusacha ga kwana kuruga iga mubwate muito ingi acha gukora gai bamukurura iga bamuira iga
Arafu karadia sokoro yake rasoka ritangani igasoka utirimbuka gocha aso asoka atete gocha iga diribona ikirege siri atete goikora isiri ke nyumba ruguru ke nyumba mega gaiga umurangu no ruguru mega wachikoni nari asoka iga diria gocha iga ani barosiri enjira gaiga turuchimune fenziriga bona nagaiga ya fenziriga ko bataboire gaiga bono batire iga nari bamorra iga bamnyoka bamubwata diria guturumbuka iga gocha iga bamubwata nari bamwita ntutwesiekera abandi bacha nani we anataka kutoka tena ntutwesiekera nyumba nari bamwita bakura arafu manya gocha turangira twamwigora twesiekera bono nyumba abantu abaino mwamanya onde bwensi yani mwabaranga na abantu bare familia nkorregana bare ngamasio nara abuma etaro nabarora aba murabo muchyo lakini babigete chimask lakini abande barobu abare baringi yona abantu part of them nkwa bamanya baringa abantu maete baroro bane lakini walikuwa wamefaa mask but in total abantu bacha in the morning walikuwa wengi they almost 20 nkibabwate ebisire ebichiko chikwerende emioro chichume chiga isi za kuchimba na makombe mwancho murigeria kwa igure no gukumia konene abwase ba tete kamera onjo keiga abwase bari gutagurana mata igeiteke bari gutagura omuchuyi bagukwanira uyo nsa igeitekerie kemwamu muchuyi ogachiri chikoro babu no ro bagukwanira no royo ngo bano bategete gutagura maybe banyore nchere kugenda gucyumuchuyo muchuyi no royo nsa kagerete kamera yabwatira igeiteke kemwamwa bono bari gutagura batete ko force enchererwa etire mukwe lakini ise kurigire kurumoino mwanjo murigire moino parnere ruete kurwaria parire ruete kurumoina ari eria pass eria kaite kwajorire yes parejo epariye kurukuru moino nera babwenerete gwetera lakini gwete bagote bangagere mbe eyi batagete neje gitana keke mwamu parnere ri babwente gwetera lakini bayangire bone para bakorosi neje kurumoina iga elinde elio banyare go gwetera go chisoba mwanjo murire ndete ko swa nyomba iga ndakwana no moga ko ibaita mambi gara about 70 years gara temo nani ari gutukwanira mwanjo murire mwako ine royo ike mwaka pole sana tete kura gosori nere manyenga makiaringi ro mwaka ne royo iga twakwanire na mumroye twakwanire na murugi oye twakwanire no mochukuru yore ngachise chamambi lakini mugako tutagetato amangana abera atekiagera bamu akachinungu ko kuna bate bamuita igakenge kabamutiringa mambia lakini rende mororo koranga mbamwagete batine chinungu bamuitaga bamusunyunta igakenge kachinyi gawika tegetato tebie mwaka litangane pole asante nakiyari ngitwere sanga suba ubwenge nakiyari ngeza saa 11 atako 20 na igwe pa nasoka inko igoraiga omuntu kana arenge magigayo yo muranguga ombwata kurura gochimato nkururoya abande bakongita kurwa makonguyu onkurura bangita paka atali na abasorora kakenti mbangitense abantu abunku abamanya mama mate bakamarieta nkibago kubu ngate esa uri ne nchere ibatagete ne chinguru enkire yayekera kwa ngosano iborera nonka ngari sawa epari yinero rase ma pari te yo kabisa ebina ibaiba mwancho murigeria ebintu biri kire on record okay amarieta nara igatinta etiko ya soma because of legal issues ntegete ko yenda ase ebintu baiba because na abantu namanya abantu sita bari kira marieta abambali kwamanya abantu sita okay ebasalia offense baiba chingo ko 20 chibese jinga ibarusi ichukwa bwata mubuko taban kurura iga ko kurura iga oyo no chibese na bigeta cyaguru urusi shilingi 5200 bagana na chirocho amagena 15 chwiri baro ibere spades ebichiko bitato ebichike bibina na bya marabu baiba nebisire bibere
na gas ya 13 kg ikopake chukoni ri babu na baso hivi no bebe bintu ko mwancho murigeria eye nyari bali kenyoruge kurukunga kenyerere egode kurukunga ichuni bagusiba minto amaremo abeire bobe gusi timaite gusana senge njo tu abuchire chindemero chiakeire lakini rende togusabanga karende richibundi toke bantu baitiruro ya maremo bantu batindika ndegoro ya maremo na bantu okonyora bakurwana na bantu bamanyaine abairi chikazeni bamura bamwabo nabo okonyora bakurwana lakini rende tokagerete nga wetira ekerero kyo mugako yoiga eserikali ne chikonyora richibu umugaka engana yawe ya serikali ne riri serikali gakitiga nkonye abantu abangonkura bari okay nande nje numurwaire mabuna ndwarete cancer na nsite koyanda Eldoret nkoyanda bakuru ngono korochi kando mwako yumo eni ndo cho mutinyo kabero yo gatatu yo kano yo gatano yo sita kaendelera 2022 ya nero kaendelera eyo chega eyo ne chisindani ko wetwa abeture sindani nane ningendelera delta ningendelera ona turu chingo cha kwenda naende tarehe 16 tarehe 16 mutinyo mutanga ni 2023 anyway mwaka pole nasa etugusabanga wetira iga eserikali ne gokonya kiagera bona asi ikire mwakwanete ngake gasinya asi ikira bona abantu barakwanye bugana serikali etokoboria abantu baito be serikali muswana na mukonyo mugako yoiga indiri chiburi toke kiagera bona asa atigaire njoma ete sindo ja asa atigaire bona nukumukora kiagera umuntu gutagura FS gesa ukenga bona iki genta atigaire tikioka no kwiro bumabumo ntege tengo soki nkwiriro gurari se pare iri tura understanding akire to chake kurwera me mate gotirimboka erindo tware picture ye pare yo nakire mwancho murigereria a map original wone karati ge baje bagotenga bachora na mese map original ne reye a district kisi chinkoro location yari bari masaba bokimotwe 1 registration section diagram number 15 ne reye bona okay omugaka narante getatwerere the boundaries on this preliminary index diagram which is prepared from photo enlargement have been identified by the Land Adjudication Department, Survey of Kenya Supervision. Okay. Omwaka emapu yenga kiechete? Emapu yejete. Ekaro mungno ngoro kuchelia kerubo. Chelia kerubo ningo? Mungina bwabegi. Aha. Ekera enko aba muraba yo bolemo. Muraba ya batatu. Joseph Chastas Kichana, Joseph Ochweli na Steven Maranga. Uli mubwaja bwalenge 391. Akabobutorana 391 nobo bwensiga bona. Bwensiga boigo ikotirimbuka. Akabobutorana in 1989. 1989. Agasoka kitaito isatu. 1578 for Mukogoti yoyo Maranga, Steven Maranga late. 1576 for Joseph Ochweli Lumwaru ituma atalia na 1577 for late Kichana. Injere yangu basoki official road ya mugako begi atete from the main road ruraiga ego tirimbuka goikaiga riri kurwera mirogoro etirimbuke iga ekega iga egetirimbuke ige ekikorusha bamura abaye na baba ekwerega astaye kwanda guchi teri gocha abaiga abanyana abaiga baguturwanira injira ga bara nere 386 aba 386 mapu ene bwate para ya kusina ubare kweroseri na ubare kweroseri boka yirwete kurwa basiekeire ali basiekeire para yabo nere bwento ko bororo babwento gutware pare kwenda turochi pare nere yetete michi yabo mucho no yobo uri muntu bwabo aigansobo kwante be para yabo niji bona babwente kuriyenchera basoke para bakoyerosi basoke mata okay
Mancho muririe map nere yo nere original igonga para yes. iyi nere highway injira yabo ya igucha yaso buri mu bwisukuru uyure isaba muri abagoturwani 837 injira nere yekite igacha pakarochi bono babwe ne kwera oseri cinjira from injira iyi gosoa amari mabo Igo buri mu no bwabo no bona injireye nero oyo anyore yaye oyo nera ari bunako nyore yaye oyo anyore yaye paka no yanyore yaye igo bono bachite kurwani uyu kurumuina obwate injira yaye separate akaro mongolo yakura akarusilia murabaye etaito mutation nere mutation nere 1989 turochi boli maru 391 akamanya kubona cyabugaro chikwere ndeki bono nabuo bono abana chirite iga pons batatu igono ne binte karabi akora tu pare iba kuri giteyo teyo Obe no kware kongeresa ari bona ngeso iga etali rubago ruri kenge kaiga okay I see asa mucho yino oro yore mata urobeboro oro chakereta rukaenda guchiari aidata buri mu basto tinina igetieka ekene kyangi kabona Etieke kere kia munguru mabatata yore the late yes lakini bono muntu ro mbona nabana baye baro lakini bono bari Nairobi bono inobori mu bwino bono guchia ngai boite eboerete gaiga fence bono to nyoke tukawatagora to yabe ke fence to nyani na negere mbacha butuko to attack okay bono ubu to werete gaiga to bono byanko yane bono okay ubu no byanko yabu na buriga iga baka gojimata ere ngai bono ngai agachitera bwo ngai nyumuchire orare kiribere no byanko yane bono turatar na yuche epare yebu netirete anko yao yerura nanchira nitenge pare yabera anko yane era moya ekile kina nero kibwati sana igasirete ekile kina nero kibwati mono manyino buri mo na saro goroga ari angene gaitakeria ari sokora no tinde kiroro bona bazi tukwelinde bagatagora gakiyo aiti para gabune chigurende asokora tinde kire gari rogo bona according to the para ito tokire gotumia tokire goeta tokorwa ari mnoro cheiga para chora se mutation ka to leto mu era se map bona totale baka tutsuke baka ronte beria mari toraye igo ye hango yakagenda koti lakini na asirete bana baye baroro aiga no so abana baye barumbanchira nitenge pare mbanchira ntia igo totebe ngiki nekere koti ya mubwatira nete barabwo aba tora affected na inwe aiga no so kora tinde getuga ari getumeka so kora tinde tukade sana ale getumeka 1980s no so kora tubutire gaiga ige bone mbera ya sokoro mbera ya sokoro bone pare ito nere pare nkuru ya rosti kuna twari kurera mirugura ari gocha iga gocha nere bono original era same mutation ya rosti kuna 1989 egwente kwa ejerwete kurera miruguro igacha baka egwente kwa rara ibunerega gocha so mino ryo kaiga itegere gutiri mo kaiga nike mata ryo ngo mata to ryo sigete keria asoe mwae nande ende bogeka na minto to soe minto gari regari ekwirabu pare go soe minto igoto tebenga epare rwete kurwa ne ye family ne family ere original nere bona aba bacheterende ba batu bakora batumiete nande bakirite pare ne muino gaiga bato ji para chiribe aiga okay ya pedro bumwa mureli chwo aiga nkwanga aroga aige se nere bono yo tari gaiga na America are nere mumuru mabutatu mino nere na America nere tatu mino cyango cyawire ngati yali bamura mabutatu mino bona barenga bari bono abandi basirete bono abari moyo barenga bari bono muntu oli moyo yani kari kubike mechions because ye naigunga sokoro yawo gabwate emechi bana mura batikarete namura 4 okay oyanko yawo ga noyo mwabutatu mino nda yamugo sino yubwe nyombende bono oyo
Uyoga uno mwa tata boni ndemo. Ndeyemo. Aya. Uburenda abaro buo bono buna turi ubu. Ubone step brother ya. Enyombende. Mwa tata nera ari. Lakini mu muromino. Ernanche te parete kwa. Aya. Enero mu desinyo na rurete para America ga menyete. Botanya konyora ngurucho cha yenda kirende mbaro bako kwati. Muina. Mwae mata ibo. Mata. Kabe kuru mate. Igwe pare nere kwenda buo ya bado. Bono. Eye kwenda mwayero niri. Eye kwenda buo ya bono mata. Kwenda mwaya bono agaitire. Agaitira ali goika. Agotimboka liga. Oye na mwaya. Nera se mutation yake namukujirire. Aba bono bara baga buri mu bwabo. Okay. Buri mu buri 3. 3 392. Bono mbura bago buri mobo. Na uburiga. Okay. Mbura bago. Tusikoja rugoro. Haya. Obore mobo bwiyanko yawo ngayiboyigete ukirugurari. Bono botu merite pare ri bono original. Eri bono soete gucha iga. Soete iga ke kona iga. Bono botu merite rugurari. Wow. Bono ere na chiete kote ke kera mubigete kibete kote. Kugocha muno twatagete gocha. Twensingo na tuli koti. Ero akirisi miguru America omanyira mangana ya korekana. Na matikere gento bono muntu ko olon biafu yae. Ni brother enero le bono. Nenero bwate authority. Yoko mwakisha yo on biafu yae. Okay. Iwane tanjira ndinga pairete boy. Tanjira. Aya. Bono muri mabonero bwate usually administration. Diko mo chimo achinguru. Awatinero bodi mobo. Epari ritwara moino eri bono eyiye umuchuri obwente gwitira bona abagutagura uri omoino epari ribune twaye muri kai guchu moinari ne chiete gasokera bone pari eria epari takire kogenda onjo ke sokerami bono baro chingenere shortcut rende bono kurukarere baro shortcut bali unyo itagari bakarangere shortcut iraisi ko siripa bakatia krosiria bono ndoro kwanza konyoranga no ngari tego etigere igo ari mukire baro chingenero irabere easy go gweta mwancho murigereria kwarorire ayabeire kirende tugusaba serikali ne kigo sonania ekoreri ng'aneri kiagera ncho kurigereria kwane buna na pimire miakeri meke gombwa to bungaini bwane egento getigeta no muntu kubekurira ba kiagera intention ara no gwito muntu aso erira ba because umuntu gutagura ibintu by'umuntu gesagukeri umuntu wita chinko ko gesagukeri tinkagere tinga gose no muntu bwate intention ngikine tugusaba ngarende maybe serikali neswana neme elinderio ekore ingani amaletana ngoro koroja sigicana osengoro kwa kaka sungura koruchinsema kiga kya kenyerera bante bikinyore kuri kenyerera ime yegodi echuni ali nyari maza ngisukuru kiri rali ekuru ku hema school chitaga elinema okay gorali roje saya ya kabisa saya is a good place ni to bukendu bya kabisa so muntu ora tuge chiombe kwa gaji sabo cyane ari bari nakuganerie chinga gichingia asante sana.